Gefar! Ciulej! Czekaj. No, Tylko nie ciulnij w siebie. kurwa. Poczekaj, aż on tu wejdzie. Dobrze. Na Musisz, bo on się ciągle pali. On nie gaśnie. Rozpieprzyć te beczki. Może nie pójść. Nie no. Ja bym to przeżył w 3 godziny samemu, tak jakbym leciał, nie? No, Ale my tu się bawimy. Poza tym kraszuje no tak. i tak dalej, dalej. Woda szarlejka. No tak. Plus minus. Dobra, nie chcemy się go szukać. W Będzie... ogóle najlepsze, że Norwegia, on do wody w dupie nic mu nie jest. No bo to jest zwykły człowiek. Tu Gostek na końcu będzie gadał Jawol. Tyle pamiętam. O, ty pizdo. O, padło! No, prawie mi nic ładnie. nie zrobił. W ogóle do dupia stoi. To by z takim lagiem w ogóle oszukiwali. 100% sprawdzę prosto. A, nice. Moje gratulacje. Ciekawe ile on ważył. No, prawdopodobnie bardzo dużo. Wiesz, doktorki mnie tu będą strzelać. Would any of you have taken them seriously? Of course not. And neither would I. But think of all we've learned. Jak tu ci się alarm nie włączy, to jest coś dobry. No to się włączy. No. No tak. A szło to zrobić bez? Jasne, że się da. A tam na wierzchu słoneczko śni. Anka się krząta, synek śpi. Jest godzina za... O, to światło. Jest za 7:01, ale czujemy powołanie, żeby to do końca Tak. doprowadzić. Żeby zwyciężyć trzecią Rzeszę. Dokładnie. Bo jak nie my, to kto? Mało co. No. No, zostawimy to Mikołajowi i pokażemy. Mi się takie rzeczy podobają. Prezencik dla ciebie. Tak mi się zdo. Andrzeju, nie denerwuj się. Do not look in the direction of the ruins. Ciekawe, czy często padały ofiarą mobbingu i molestowania w pracy. Bez życia. No, tak bym to widział. Mi się normalnie śmiać chce, nie? Co? Ej, ale w ogóle czaisz, że udupili na górze w oddali, gdzie nie powinno być nic widać, 3 choinki. Co on... On mi chyba z buta wjechał, nie? A słowo było takie, że ten moment mieliśmy oglądać mniej więcej, no, maksymalnie jakoś po 12 w nocy. Jest godzina za 25:03. Mamy tylko 2,5 godziny przeszło opóźnienia. Nie jest źle, wytrzymaliśmy. Ostatni boss, ale se cycki pooglądacie. No, ale w ogóle w stringach łazi, a w tych czasach jeszcze stringów nie było, nie? To niemieckie to nie mieli. Tak, kurwa, takie roboty były, a stringów nie mieli. To jest taki obraz. Bytom, elektroczubłownia żołnierki. Ładuj se... Wejdź se w niego. Stal się z nim. No to jeszcze tylko sobie Hitlera pooglądamy. I think that Agent Blazkowicz deserves a medal for what he did. Zajęło nam to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6
6,5 godziny. 6,5 godziny gry, najwyższy poziom trudności. W planach było 4. No, ale było dużo. Jakby nie te problemy techniczne, to by były te 4. I jakby nie cutscenki, które na żeśmy też patrzyli, nie? Oczywiście. 6,37. No i tak. Także na YouTubie bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście łapki w górę, komentarze, kwiaty, oklaski, ordery, nagrody i tak dalej, bo to jednak jest coś. No i bardzo dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.